¿Quién me dio la dirección usted? Él, Raúl Fetti, que es un hombre que trabaja conmigo en una... que es importador de lanas para batileta. Y entonces me dijo que Máximo Rodríguez, y me dio el número de teléfono, por eso yo lo llamé a usted, pero se ve que usted no está seguro de su trabajo, entonces más vale dejemos las cosas así. No, bueno, ¿cómo es? Yo no me acuerdo de eso, porque ¿sabe qué pasa? Yo hago trabajo de eso, hago trabajo de otras cosas, ¿entiendes? Sí. Ahora, Pero nada, trabajo en serio no. ¿Cómo en serio? Sí, hacerlo bien y... Sí, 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 en serio sí, también lo que quiero decir es que, bueno, cuando se trabaja en exposición es un tipo de carpintería, ahora cuando se trabaja una cosa definitiva, porque en la exposición después queda 15 días, ¿entiende? Ajá, pero se saca eso. ¿usted ha expuesto trabajo suyo o trabajó en exposición? No, yo he hecho departamento, he hecho varias cosas. Ahora todo depende de lo que se quiera hacer. Sí, acá en realidad lo que se quiere hacer es algo que... ¿Tiene dibujos de eso? Sí, claro. Sí, el dibujo lo hizo un señor que es peruano y entonces tiene más o menos por el estilo quichua, de manera que está un poquito complicado en el sentido de que para un carpintero que no está acostumbrado le puede salir mal y los tornillos no agarren para nada. ¿Lleva eso? ¿Eh? ¿Lleva tallas? Y sí, lleva tallas sí, pero no tanta batalla como lucha, ¿eh? No, tallas. Ah, talla. Sí. Ah, yo creí que... Bueno, talla no tiene, no. No, talla no tiene. El trabajo es liso. Sí. Y si usted lo mira, por ejemplo, de frente, Sí. le da la sensación que lo está viendo medio de frente y medio de costado. Sí, exacto, con una pared así al bies. Sí. Ahora, yo voy a hacer una cosa. Le voy a preguntar a este hombre que me lo recomendó, si está seguro, porque a lo mejor él tiene un trabajo, yo vi un trabajo que tiene un placar muy hermoso, que llueve adentro y todo, ¿no? Sí. Y le voy a preguntar, ¿quién se lo hizo para que me confirme si fue usted? Sí, mire, yo francamente le voy a decir, yo no me acuerdo de haber estado con ese nombre, ¿no? Sí. Porque me acordaría. Usted tiene todos los elementos necesarios, herramientas, cortafierro, inflador, de todo. Sí. El problema, sí, yo lo sé, bueno, yo lo que le quiero decir, no es que no le hago el trabajo, no. Yo quiero ver el proyecto. Bueno, perfecto. Después, El proyecto es del doctor Tangalanga, que es un tipo que la sabe toda y que busca siempre la forma más sencilla. bueno, El encastre con el engarrotamiento, pero sí, yo quiero asegurarme que sea realmente usted la persona. yo sí. Bueno, yo ya le digo, de ese señor no me acuerdo totalmente. Claro, ¿cómo anda de trabajo usted ahora? Bueno, mire, hoy casualmente me vinieron a ver por un trabajo, Sí. y aparte tengo otro trabajo más. Que Ya. ahora me parece que vienen momentos un poco difíciles, ¿eh? Sí, ya eso ya lo sé, pero quiero decir que yo para hablar sobre lo que dice usted, tengo que ver el proyecto. Sí, me dicen que la madera, por ejemplo, perdóneme, por ejemplo, hablar de peteribí, esas cosas con los que vale el pie, No se puede. ni un pedículo lo arregla eso. No, ni Petiribí, ni Raulí. Ni Raulí. Bueno, Y Raulito que ahora le han hecho una película. el cedro sí, porque el cedro más o menos está como el pino Brasil, pero igual. Sí, igual. Hoy hay que hablar del pie de 4.000 pesos. Un pie de 4.000 pesos, mire lo que costaron un par de zapatos. ¿Cómo? Cualquier madera hay que hablar de 4.000 pesos. Usted me habla de Petiribí, si se consiguiera, porque ahora lo usan todo para hacer chapa. Ah, ¿viste? Sí, no se acostumbra a ver ahora. Claro. Esa madera fácil estaría ahora en 7.000 pesos el pie. Qué bárbaro. Escúcheme, así como curiosidad, Sí. para ataúdes, ¿qué madera se utiliza? Porque yo pienso que un tipo que se muere hoy, si la familia no está bien preparada, no tiene ni para el jonca, ¿no? No. Bueno, en eso se usan, ¿cómo es? Cedro. No, ni soñando. No. Bueno, está como es el de bóveda y está el común. Sí, pero el de bóveda que es Esos redondos, que son Sí. en forma ovalada. Pero ¿de qué madera es? Pues eso, según ¿cómo es? Según eso se hacen a pedido, generalmente, ¿no? Pobre. Bueno,
Bueno, en eso se usa madera buena, ahora en los comunes no. Yo fui hace poco al velatorio, una gente muy pobre, y yo veía que el cajón, dije, bueno, en cuanto esto lo pone se le cae el nicho, ¿no? Era un desastre. Bueno, el cajón sobre todo lleva el gabinete soldado de con adentro. Bueno, en eso no hay problema. Ahora, el revestimiento de afuera, la madera, sí. Bueno, se suele hacer de jacarandá, de maderas baratas. Ahora, el jacarandá, por ejemplo, da poca, ¿cómo es? Da poco ancho. Poco ancho, tiene que ser, ¿no? Si bueno, ahora, tipo gordo está jodido, ¿eh? Pero son todas maderas así, por ejemplo, maderas baratas, como por ejemplo lenga, jacarandá, puede ser. También. Pino espru, pino occidental, todas esas maderas, ¿no? Ahí no hable de maderas buenas. No. Ahora en como es, por ejemplo, un féretro como el de, digamos, el de Perón o así, esos. Ahí ya es otro cantar, pero ahí ya... Bueno, no cantaré. Usted me dice otro cantar estamos hablando de cajones muertos, me dice otro cantar, No, porque ahí hay mucha más plata y hay un féretro, son capaces de cobrar los 3 millones de pesos. Sí, amigo. ¿Sabe lo que claro. El episodio porque les pregunto, los otros días en la Chacarita, me contaba un señor, ¿no? Que llevaban el cajón entre 6. Sí. Y uno se quedó con la manija en la mano. Ah, sí, no se extrañe. Pero la pucha, se la dio, casi se cae el cajón para un costado, y un tipo puso el hombro, y entonces lo aguantó, ¿no? Claro. Pero el tipo iba con la manija en la mano y ya no sabía si era en la mano o la manija la gente, ¿no? Sí. Bueno, de cualquier manera, amigo, Yo, ¿cuándo lo puedo ver y dónde lo puedo ver? Escúcheme, Rodríguez, yo le voy a hablar a este señor para que me confirme si fue usted porque tuvo otro trabajo en la casa, y yo lo voy a volver a llamar. No, mire, yo francamente no me acuerdo de haber hecho eso, Entonces por eso me quiero asegurar, Ahora, igual, si usted, yo soy muy sincero, ¿no? Yo puedo ver el trabajo. Si usted es del 1 al 9. Está a mi alcance, ya sea por máquina, por esto, porque al mandar a hacer ciertas cosas a otro lado. No, claro. No, me gusta lo que usted me dice, que usted me dice que es del 1 al 9, o sea que usted es sincero, ¿no es cierto? Sí, bueno, perfecto. Ahora, cualquier cosa usted me muestra el jonca. No, me muestra el dibujo. El dibujo. Perfecto. Y me dice qué es lo que quiere hacer, entonces yo lo asesoro, y si no lo puedo hacer le digo... Lo veremos de pie. ¿Cómo no? Lo vemos de nuevo. Sí. Muy bien, Rodríguez, yo lo vuelvo a llamar, Bueno, llame cuando quiera. Ahora escúcheme, llame después de las 19. Perfecto, siempre después de las 19. Sigo al mediodía. O al mediodía. Entre la 1 y las 35. Entre 2 y media y 1 y media, por ahí. Muy amable, señor. No hay por qué. Hasta luego.